Biafrans, make una see wetin Simon Ekpa say e dey take big, e dey demonstrate with o. Dey make guy o, say im get chairs o. See one of im chair here o. Here na 150 euro. You see chair wey person dey put for parlour, you go say im be big man. You see this one. Na here e dey do im shopping o. This one na 60 euro. You see am? Yeah, this one. You know, no be the same thing wey im put there. You see am, 36 euro. Na im dem dey sell am. You see am here. This one na 36 euro. The set, you see all the set. You see am? Na here im this man come dey do im shopping. If he do shopping finish, he carry all those iron hang for wall. Dey deceive Biafrans. Eh? Una see, na here dey, look this one now. You see am? If he put am now, go dey deceive people. Dey deceive Biafrans. Na here the guy dey do im own o. See am? This one now wey you see so now. This one now na 20 euro. 20 euro. Eh? You see am? You see the chairs wey take dey deceive people? You see am? Na all these antique things wey dem no dey use again. Na this Ekperima come dey buy. You see am? If you buy am put am for parlour, you go think say we come dey post. You see am? All of us dey this Europe now. See am? This one, na this one even fine pass the one wey im dey put sef. And this one na 20 euro. You see am? Biafrans, make una see something. This one na 20 euro. This thing no fine pass wetin Ekperima dey put there. You go just come see all this cup. You see am? All these things na this efulefu come dey carry. Eh? You go carry am, you go come dey deceive Biafrans. Carry am come dey dance like madman. Eh? You see, these are all antique things. Things that are no more in use. Here dem dey sell am kobo kobo. Sell am throw away. See, all these things. Na 1 1 euro. See am, 1 1 euro. 1 1 euro. See am, cheap. See, all these things. These are all antique things. Things that are no more in use. The efulefu go pack am. Me sef, I no gree buy this thing. I no get wetin I wan take am do. See am? You see, somebody go carry this one now. You go say, you no see am? You go carry this one now. See this one. This one na 2 euro. Me I bring am, make una see am. See am? 2 euro 50 cents. But if you see for Ekperima go carry am for im table, e go say him be this, him be that. 2 euro something. Wey we take dey drink coffee. Eh? You see? You see am? See where this buffoon come dey do im shopping. See am? See where the buffoon dey do im shopping. You see am? Where people like us no go even buy anything here. I just purposely today come down, come enter this place. Say make I, okay, now, Biafrans, make una watch. Watch all this set of plates, everything wey dey here. Everything wey dey here, including these ones. See the price. 60 euro. All the whole table reach ground, everything, 60 euro. Ekperima go pack am. Ekperima go pack am, come dey wear antique shoes. Those shoes wey, those pew pew shoes wey the mouth be like say you wan take am chook somebody, wey dem dey use in, you know, 18th century. Na him go wear, come dey deceive Biafrans. Just imagine. Imagine. Now, Biafrans, make una look. The whole of this set. See the price here. The whole of this set, look. The whole of these things together. See the price, 70% discount. See the price, 24 euro. Make Simon Ekpa stop to dey deceive una. See, see. No be all these things im dey hang for in this thing. No be all these things mirror. You no see am? See the price of the mirror. See am? Price of the mirror. Na here Ekperima come dey do im shopping. Make e stop to dey deceive una. All these things na antique things that are outdated. Outdated. People like us don buy them. They throw them for dustbin. Look. This shop, Biafra, make I tell you now. This shop wey I enter so. Look at all these things. These things, they are things wey dem throw away for dustbin. After dem throw away them for dustbin, dem go pack am come put here. Na here Ekperima come dey buy im things, go dey deceive Biafrans. Just imagine. Look, these are all the nonsense he used to hang in the wall. Look at all the nonsense. Look at, look at, look at. Let me show you people the rug. That useless rug. Look at those rug. All this rug, they are even 1 euro. Nobody will buy them. They just drop it on the ground here. Even 1 euro, nobody will buy them. Look at the rug. All this rug, nobody buy them. They throw them in the dustbin. Ekperima will go and carry it and be dancing like a madman. Look, these are all the things he put. 5 5 euro, 3 3 euro, 2 2 euro. Imagine. You see this one? Can you imagine? Ciao. See? Look. Look at his chair he put in the parlor. Be dancing as a madman. Look at the price. 100 euro. Before it was 250. They make it 100 euro now. Eh? This kind of chair, I cannot buy it even if you dash me. Look. But mind you, let me tell Biafrans, all these things, they pick it from the dustbin. Oh. It is not something, most of them, they pick them from the dustbin. Or some old people that die and leave their properties, all those antique properties that have no use again, they tell these people they go and carry them, come and keep here, and sell them at a very, very, very cheap rate because nobody wants them. They are outdated. Is it not all these things this idiot hang on his? This one is even more beautiful than the one he hang on in his wall. Look. Is it not the iron, iron, iron is hanging on the wall? Eh? Look. These are all the nonsense the guy hang on his wall. Start deceiving Biafrans and do rubbish. Look at it. Man, Biafrans, don't be fooled. That guy is a pauper. He's just a pauper. Most of you are better off than he is. This is it, Biafrans. This is just what I wanted to let our people know so that we'll be cautious. Biafrans, no be another one wey get be this. Wait for me. Video. See. How much e be? You see am, 45 euro. See am, see am. This thing na him dey keep for parlor there, 45 euro. See am. E even fine pass the one wey him dey keep sef. See am. Efulefu. See them. See the something. Biafrans, no be another one wey get this buffoon come dey buy things. Dey deceive una. No dey deceive una. How much e be? You see am, 45 euro. See am, see am. This thing na him dey keep for parlor there, 45 euro. See am. E even fine pass the one wey him dey keep sef. See am. Efulefu. See them. See the something. Na here this buffoon come dey buy him things. Dey deceive una. This is Ekperima chair. This is it. The chair that Ekperima makes mouth about. This is the chair. This is the chair that is making mouth of. Imagine all this. Look at the price. Look at the price. 100 euro. Before it was 250, now it's 100 euro. Look at. Is it not all those things he used to hang, keep in his, this, in that parlor? These are all antique things they throw in the street. He goes there and pick them, or he go to where they gather them and bring it. Look at this one. Look at. Is it not what he used to hang in his parlor there? You come and get it, clean it, and hang it there, and be deceiving Biafrans. You know? So Biafrans, let us just be wise. We here, we know what's up. So we don't fall for this bullshit. These gimmicks of his, we don't fall on those gimmicks. Look at, these are all the nonsense. These are all the things he's hanging on his wall there. All this rubbish. Look at the prices, 5 5 euro, 3 3 euro. Man, I can't, okay, I'm done, Biafrans, eh? I'm done.